Acara selanjutnya, sambutan Geuchik Gampông Paloh Igeue sekaligus menutup acara Musabaqah Tilawatil Quran Dayah Tahfizul Quran yang pertama. Kepada Geuchik Paloh Igeue, Bapak Liaudin, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gata, hana göt, hana göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Puji syukur diserahkan kepada Allah, Allah Subhanahu wa Taala, pada malam nyoe mantong geubri kepada geutanyoe panyang umu, juga mantong geubri kepada geutanyoe kesempatan, kesehatan kepada geutanyoe bersama. Selawat saleuem diserahkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat beliau sekalian. Yang kamoe hormati kepada pimpinan Dayah Ar-Ratibi Gampông Paloh Igeue, yang kamoe hormati kepada Teungku Wali Yunis nyang ka na teungoh-teungoh geutanyoe, yang kamoe hormati kepada Bapak Komandan Danrudal atau yang mewakili, yang kamoe hormati kepada Bapak Komandan Lanal atau yang mewakili, juga yang tuan hormati kepada seluruh perangkat desa Gampông Paloh Igeue dan Paloh Rungkong, yang saya hormati kepada Dewan Guru dan kepada santriwan dan santriwati. Juga yang tuan muliakan kepada kaum mak dan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang lôn tuan muliakan. Alhamdulillah, bak malam nyoe sama-sama ka trok langkah bak teumpat nyang berbahagia nyoe untuk tajak saksikan penutupan musabaqah tilawatil Quran nyang ka lheueh dilaksanakan oleh panitia. Mudah-mudahan bak malam nyoe, nyoe bèk dilèe woe, karena nyoe na program bagi hadiah untuk aneuk-aneuk geutanyoe teuh. Jadi keu nyan, pada malam nyoe, acara nyang pertama, penutupan musabaqah tilawatil Quran, nyang keudua teuk na kheueh ceramah agama nyang geutôb teuk deungon ceramah oleh gurèe geutanyoe Teungku Wali Yunis. Mudah-mudahan beujeuet keu manfaat bagi geutanyoe dan beujeuet keu ileumèe tambahan bagi geutanyoe bersama. Kemudian, terima kasih kepada panitia pelaksanaan acara nyang lagèe nyoe rupa. Mudah-mudahan droeneuh geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala beulipat ganda pahala. Dan kamoe selaku perangkat desa, nyoe kamoe han ék balah jasa adik-adik dan teungku-teungku nyang ka lheueh, nyang ka neulaksanakan nyang lagèe rupa, nyoe banmandum nyoe kamoe seurah pada Allah, Allah Subhanahu wa Taala nyang membalahnya. Jadi, bèk panyang that mukadimah peugah, sabab nyoe na acara nyoe dakwah lom. Teubeuet watèe teungku. Jadi, bak malam nyang berbahagia nyoe, nyoe acara tatôb, ka tatôb balong. Jadi, 'oh noe keuh mantong nyang ka lôn sampaikan kata-kata sambutan, dan leubeh ada ulôn tuan lakèe mak. Nyoe dengan menutup, dengan mengucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Acara musabaqah tilawatil Quran yang pertama, Dayah Tahfizul Quran RITB, kami ucapkan ditutup. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.